محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى أصحاب أزواج الذرية وأهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه على كرم الأزواج الطاهرة ما دمت ما يسعين ما جل الله عليه وسلم سلم عليكم كتاب وصلنا في جبل سلاح ما لا زال فكر الشيخ عبد الرحمن بن سيد الشيخ عبد الرحمن بن سيد الرافع عقل بن سالم ما الحبيب عمر بن عبد العطاء الشيخ الحبيب عبد الله بن عبد الحداد الحبيب احمد بن الحبشي ووصولهم وفروعهم وفروعهم واهل سلسلتهم الى الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر الحبيب احمد بن حسن العطاء الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي والحبيب عبد الله بن عبد الله عبد الله بن عبد الله بن عبد الله ما الى رسل الحبيب عبد الله بن عمر الشهاد والمنتسبين اليه ما الى الامام حافظ بن على الحبيب عبد القادر بن احمد بن الحافل المسلم المحدث المذهب بن عبد الله بن عبد القادر بن احمد بن وصوله من سلسلتهم ما الى رزق الحبيب صالح بن حسين الحافل الحبيب حسن بن احمد بهر الحبيب جاسم بن احمد بهر الحبيب صالح بن احمد بهر ما الى بن محمد بن علي المالكي بن عباس بن علي المالكي الحسني وصوله من سلسلتهم ما الى رزق الحبيب عبد الله بن حسين الحطاس الحبيب حسين بن ابو بكر العندوس والحبيب علي بن عبد الرحمن بن عبد الرحمن الحبيب الحبيب حسين بن الحدث الحبيب علي بن حسين الأنطاس الحبيب عمر محمد بن الأنطاس الحبيب سالم محمد بن الحبيب عبد الله بن حسين الأنطاس ووصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم ما إلى الحبيب محمد بن الرحمن عبد الله الحبيب ولا شيخ أخواني ووصولهم وفروعهم وأهل سلسلتهم ما إلى الحبيب علي بن حسين الحبيب الحبيب عبد الله بن شيخ الحبيب الحبيب عبد الله بن حسين الحبيب وفرهم على أساس السلم ما لا رجما من المسلم المسلم أبناء وأبناء وأبناء وأبيكم وأبوات وأمتك وأمة المسلم من عمه أن الله يغفر لهم ويرحمهم على المسلم ما لا جميع المال أن الله يغفر لهم ويرحمهم وينفعنا بأسرار من أنوارهم وعلومهم ونفعنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يشرح صدورنا وينور قلوبنا ويحسن أخلاقنا ويشفي أمراضنا ويفتح حوائجنا في الآخرة. على هذين وعلى كل نيات صالحة جامل خير في الدنيا والآخرة. نوينا على من يشوفنا وأجدادنا وأسلافنا الصالحين وإلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بجاه النبي وصحبه الآله. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو اكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala senantiasa masih memberikan kita kenikmatan. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah taala kasih kita kenikmatan yaitu nikmatul iman wal Islam. Nikmat Allah Subhanahu wa taala jadikan kita sebagai umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta nikmat Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita, Allah taala mudahkan langkah kaki kita di dalam menghadiri majelis ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita niatkan semua menyebabkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan mendapatkan syafaat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Baik hadirin wal hadirat, Bapak Ibu, adik-adik sekalian, kita lanjutkan pengajian kita pada malam hari ini. Seperti biasa, sebelum kita mulai pembacaan kitab akhlaknya, kita baca terlebih dahulu kitab fiqihnya dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Sudah memasuki bab yang pada malam hari ini, bab ke-18. Ya, yang ada bukunya, ada kitabnya, halaman 29 tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mubtilatus shalah. Ya, hal-hal yang membatalkan salat. Ya, di minggu kemarin, minggu pertemuan sebelumnya kita udah bahas mengenai apa yang rukun-rukun salat. Ya, yang mana yang wajib, yang mana yang sunnah sudah kita jelaskan semua. Lalu sekarang kita memasuki hal-hal yang membatalkan salat. Jadi perlu diperhatikan, ya, adik-adik sekalian. Apa aja sih yang membatalkan salat? Yang pertama adalah berbicara dengan sengaja. Ingat, berbicara dengan sengaja. Walaupun hanya dua huruf. Contoh, ah, au, apalagi, eh, misalnya, dan lain-lainnya. Banyak. Kalau contoh ya banyak namanya kalimat, ya. Nah, itu dengan sengaja. Kalau sengaja kita, ketika kita sholat, sengaja kita baca, ah, misalnya, ui, misalnya, lagi sholat ada yang lewat, ui, misalnya, batal nggak sholatnya? Batal. Ya, itu dengan sengaja. Nah, kalau misalkan bisik-bisik gimana? Batal nggak? Ya sama aja. Mau bisik-bisik, ya sama aja. Selagi dia mengucap ketika dia sholat dengan sengaja, maka sholatnya batal. Lalu selanjutnya yang kedua, berbicara tanpa sengaja. Ngomong tapi gak sengaja. Yang melebihi 4 kata yang normal. Contohnya, saya pergi ke pasar membeli barang-barang. Contohnya itu. Itu batal. Melebihi 4 kata. Kira-kira jelas ya di situ. Apalagi sampai ngobrol di situ lagi sholat ngobrol. Nah, kira-kira masih ada nggak yang kayak gitu? Jangan sampai ya. Mudah-mudahan udah nggak ada lagi model begitu tuh. Mohon maaf. Kadang-kadang anak-anak ya, bukan di sini, di luar sana udah. Anak pernah ngeliat. Biasanya lagi sholat Jumat tuh, belakang udah. Biasanya anak-anak di belakang ngobrol. Nah, kita sebagai orang tua, tugas kita ketika sholat Jumat bawa anak-anak kita, jangan sampai kita membawa anak kita menyebabkan dosa. Artinya kita bawa anak, ngajakin dia sholat, tapi kita dapat dosa. Dapat dosanya kenapa? Yaitu ketika kita bawa anak kita, dia bercanda, dia berisik, sehingga mengganggu kekhusyuan jamaah lainnya yang pengen khusyuk. Banyak di antara saudara-saudara kita kaum muslimin yang menghadiri sholat, tidak hanya sholat Jumat, sholat apapun, ketika itu kalau mengganggu, sekiranya anak itu mengganggu, ya tolong dibimbing sama orang tuanya, jangan sampai dilepas. Apalagi kan anak kecil udah ngumpul biasanya rame-rame, udah berisik sendiri. Ya, di sini khatib sedang berbicara misalnya, masya Allah. Ya, khatib sedang berbicara, sedangkan di belakang pada ribut ngobrol sendiri. Nah, itu makanya lagi sholat Jumat juga jangan ngobrol-ngobrol lagi sholat Jumat, membatalkan pahala sholat Jumat. Idza qulta li sahibika yawmal jumu'ati ansit, idza sa'ida al-khatib 'ala al-minbar ansitu wasma'u wa athi'u rahimakumullah. Kalau khatib sudah naik ke atas mimbar, maka diamlah. Ansitu wasma'u, dengarkan isi daripada khutbah tersebut. Janganlah kalian berbicara sekalipun pembicaraan tersebut menyuruh orang lain untuk diam. Lagi khatib sedang berkhutbah, ente ngomong sebelahnya nih, diam ente, jangan berisik. Sama aja, batal pahala Jumatnya. Jadi artinya udah diam aja, cukup. Kalau memang mau nyuruh ini, udah pakai isyarat aja udah. Misalnya gini ya. Isyarat kalau diam gimana sih biasanya? Kayak gini kan. Nah, itu diam udah. Jangan ngobrol. Ya, rugi waktu kita hadir untuk ibadah, tapi keluar dari situ enggak dapat apa-apa, nol hasilnya. Ya sayang,
Selanjutnya yang membatalkan sholat adalah bergerak dengan 3 kali gerakan. Bergerak dengan 3 kali gerakan berturut-turut. Gimana contohnya? Garuk. Lagi sholat, garuk. Biasanya kadang-kadang habis wudhu, masih basah, kadang-kadang gatel. Kadang-kadang di pipi, kadang-kadang di rambut, dan lain-lain sebagainya. Bergerak lebih 3 kali secara berturut-turut, maka batal sholat. Lagi sholat, takbir Allahu Akbar, garuk sholat. Habis itu tangan kiri, habis itu gerak sini, wah batal deh sholatnya. Yang namanya sholat udah, diam. Garuk sekali, gak jadi masalah. 2 kali, yang penting jangan berturut-turut. Kalau udah 3 kali berturut-turut, maka batal sholatnya. Selanjutnya yang membatalkan sholat adalah makan. Makan, minum, sekalipun gak sengaja lupa misalnya. Makan, minum ya batal. Tapi makan dan minum tidak membatalkan wudhu. Kadang-kadang ada salah persepsi. Orang-orang salah persepsi. Oh, ana tadi makan, ana punya wudhu, batal dong. Enggak. Yang membatalkan wudhu bukanlah makan, tapi keluar angin contohnya, atau menyentuh ajnabi, seorang yang bukan mahramnya, bukan sedarah dengannya. Itu yang membatalkan. Sudah pernah kita bahas mengenai apa saja yang membatalkan wudhu. Jadi jangan salah persepsi. Kalau misalkan ada wudhu, makan dan minum, batal nggak wudhunya? Enggak. Sholat. Ketika sholat, makan, minum ya batal. Jelas. Kemudian yang keenam, tersingkapnya atau terbukanya aurat yang tidak ditutup dengan segera. Lagi sholat, ente lagi sholat di lapangan misalnya. Kena angin. Atau jangan di lapangan. Di dalam masjid ada kipas angin kencang. Ada angin lewat, sarungnya keangkat, kelihatan auratnya misalnya. Mohon maaf, sampai lutut. Kalau laki-laki sampai ke atas lutut. Kalau kita diemin tuh, batal sholatnya. Kalau tidak segera di itu, tutup. Makanya segera, kalau ada angin misalnya ngebuka aurat kita, segera ditutup. Nutupnya hati-hati juga. Jangan sampai itu tadi, 3 kali gerakan berturut. Turut yang bisa membatalkan sholat. Nutup aja udah. Sekiranya sarung biasanya kemana? Naik. Gini ini udah. Dah. Gak usah digerak-gerakin gimana? Wah, apalagi sampai benerin sarungnya. Kanan kiri benerin sarungnya. Terus gulungan sarungnya dikencengin lagi. Batal enggak sholatnya? Batal udah begitu. Jadi perlu diperhatiin tuh. Jadi segera, kalau misalkan aurat kita terbuka ketika kita sholat, baik laki-laki maupun perempuan. Kalau perempuan ketika sholat, semuanya itu. Kecuali muka dan telapak tangan. Mohon maaf, kalau mukenanya tahu-tahu bagian atas misalnya. Kalau ada mukena yang langsungan, ada zaman sekarang modelnya. Ada juga yang terpisah, rok sama atas misalnya. Kena angin misalnya, terbuka bagian tangannya terlihat. Nah cepat-cepat ditutup. Jangan sampai dibiarin, batal sholatnya. Jadi gak boleh. Yang namanya aurat perlu kita perhatikan. Itu di sholat, apalagi di luar sholat. Artinya apa? Membuka aurat yang tidak semestinya. Aurat itu kan macam-macam, laki-laki dan perempuan. Kalau laki-laki dari bainas surrati war rukbah, di antara pusar sampai lutut, itu batasan aurat laki-laki. Tapi kira-kira pantas gak kita laki-laki jalan ke kampung misalnya pakai celana, gak pakai baju, pakai celana nutupin sampai sini doang, lutut misalnya, lutut ketutup, pusar ketutup, mohon maaf. Jalan kira-kira, cocok gak kayak gitu, pantas gak kira-kira? Enggak. Tetap ada yang namanya adab, etika. Ketika kita menutup aurat bagaimana dengan pakaian-pakaian yang sopan. Begitu juga perempuan. Pakaian usahakan pakaian yang yang lebar. Jangan, mohon maaf, jangan yang ketat-ketat kayak gitu, udah. Tinggalin hal-hal kayak gitu. Yang model semacam itu tinggalkan. Pakaian-pakaian yang ketat, mohon maaf. Pakai, usahakan yang lebar ya. Jangan sampai lekukan badan tubuh itu terlihat oleh laki-laki yang bukan mahramnya. Hati-hati. Nah,
Baik. Selanjutnya terkena najis lagi sholat, kejatuhan najis. Jatuh nih, ada kotoran cicak misalnya. Jatuh. Ya batal ya. Kalau bawa najis, terkena najis, bawa najis dan lain-lainnya. Kemudian yang ke-8 ini penting. Mendahului imam atau melambatkan diri dari imam dengan sengaja. Ente lagi sholat, imam lagi ya, misalnya imam lagi baca surat Al-Fatihah. Ente udah sujud, batal gak? Batal. Ente mendahului imam, gerakan imam. Gak boleh kayak gitu. Bahkan dalam riwayat disebutkan orang yang mendahului imam itu nanti Allah subhanahu wa ta'ala akan merubah kepalanya dia seperti kepala keledai atau himar. Na'udzubillah. Ada hadisnya itu. Orang mendahului salat, mendahului imam. Ada cerita, ada kisah. Seorang alim, seorang ustad, katakanlah ya, seorang kiai, seorang ustad, orang yang memiliki ilmu, punya murid luar biasa, tapi tidak punya, kekurangan adalah tidak punya adab kepada hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya pas satu hari dia mengajar, dia sebutkan, dia sampaikan kepada murid-muridnya. Ada hadis yang mengatakan tentang bahwasannya orang yang mendahului imam ketika sholat nanti kepalanya berubah menjadi keledai. Lalu dia katakan, ana coba. Tapi ternyata gak kenapa-napa kepalanya. Kepalanya gak berubah, tetap. Subhanallah, gara-gara menentang hadisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, ketika dia pulang ke rumahnya, tahu-tahu kepalanya Allah subhanahu wa ta'ala rubah dengan kepala keledai. Na'udzubillah min dzalik. Badan manusia, tapi kepala-kepala keledai. Bagaimana coba, orang ngeri gak kalau lihatnya? Kayak di film-film tuh ada tuh. Ya, manusia berbadan kuda. Ya, dia kan badannya manusia. Apa? Badan dari pusar ke atas manusia kepala, tapi badan sampai ke bawahnya kuda. Na'udzubillah min dzalik. Nah, itu. Akhirnya berselang waktu dia gak ngajar-ngajar nih, ustad kemana nih, ustadnya kemana, gak datang-datang, udah berapa hari, jangan-jangan dia sakit. Akhirnya disamperin sama muridnya ke rumahnya, disamperin tahu, tapi gak mau nemuin, gak mau ketemu, gak mau dibukain pintu, dibalik pintu aja udah. Antum kenapa, antum sakit? Akhirnya udah pas ternyata diceritakanlah hal tersebut. Oleh karena itu pentingnya kita beradab dengan yang namanya hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasul sallallahu alaihi wasallam dikatakan wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidak ada nabi mengucap tidak seperti kita berdasarkan hawa nafsu. Yang Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau ucapkan pasti benar terjadi. Sayati zamanun ala ummati kada wa kada wa kada, akan datang suatu zaman pada umatku seperti ini, seperti ini. Banyak kejadian yang sudah terjadi yang diucapkan 14 abad yang lalu oleh Rasulullah SAW, 1400 tahun lebih yang lalu sudah diucapkan sama Nabi, betul-betul terjadi. Yakini. Nah, yang betul-betul itu dari Rasulullah SAW kita hargai. Kita apa namanya muliakan yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga ya tadi mendahului imam. Begitu juga sebaliknya melambatkan diri dari imam dengan sengaja dengan dua rukun gerakan fi'li. Contohnya gimana? Makmum sudah bergerak untuk melakukan sujud dari i'tidal sedangkan imam masih berdiri membaca surat. Atau ngelambat-lambatin tadi. Imam udah sujud dia masih nyantai jentara. Ntar anak nyusul balapan misalnya. Itu kira balapan kayak begitu. Orang balap lari kan kadang-kadang ada model gitu. Nanti jalan aja duluan. Nanti lari duluan. Anak bisa ngejar nanti. Sholat gak kayak begitu modelnya. Beda. Sholat kita yang namanya makmum mengikuti imam. Imam itu pemimpin. Memimpin kita ketika kita sholat. Jangan sampai nanti ketinggalan jauh. Waduh, kacau kalau seperti itu. Jangan main-main ketika sholat ya, jaga adab. Kita nih lagi ngadab siapa? Bayangkan
Pikirkan kita ini sedang ngadap siapa? Sedang ngadap Allah Subhanahu wa taala. Ngadap presiden, ngadap pejabat, ngadap orang-orang besar aja kita rapi. Kita jaga adab kita. Bagaimana kalau kita menghadap Sang Khalik? Menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya, lagi salat itu kita sedang tawajjuh sama Allah Subhanahu wa taala. Jaga yang namanya adab. Baik, wallahu alam bissawab. Ya, minggu depan insyaallah kita bahas tentang doa kunut. Wallahu alam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Qal madza yajibu 'alaika li aqaribika? Apa yang diwajibkan atasmu, diwajibkan bagimu terhadap kerabat-kerabat kalian? Apa yang diwajibkan bagimu terhadap kerabat-kerabatmu? Inna aqraban nasi ilaika ba'da walidayka wa ikhwatika hum aqaribuk. Sesungguhnya orang yang paling dekat kepadamu setelah kedua orang tuamu dan saudara-saudaramu dan saudara-saudarimu adalah aqaribuk, kerabat kalian. Orang yang paling dekat sama kita setelah kedua orang tua sama saudara-saudara kita adalah kerabat kita, sanak famili kita. Mithlu, contohnya siapa? Mithlu a'mamika wa ammatika, contohnya paman kalian. Wa ammatika, bibi-bibi kalian. Wa akhwalika, ya, paman dari ibu. Kalau ammi itu saudara laki-laki dari ayah. Amma saudara perempuan dari ayah. Wa akhwalika saudara laki-laki dari ibu. Wa khalatika saudara perempuan dari ibu. Ya, bibi. Biasanya kalau di Jakarta nih, di Betawi manggilnya apa? Cing ya. Cing manggilnya. Dan lain-lain. Banyak panggilan-panggilan. Ya, setiap daerah biasanya berbeda-beda. Wa auladihim serta anak-anak mereka. Siapa ya? Misanan, sepupu. Wa auladi akhwatika serta anak-anak saudara-saudari kalian. Siapa itu? Keponakan. Kita punya ponakan, sama wajib kita untuk memuliakannya, menghormati dan menyayangi mereka semua. Wa akhwatika, ya tadi ya, anak-anak, saudara laki-laki maupun saudara perempuan kita, artinya ponakan-ponakan kita sayangin. Wa fil hadis, dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, al khalatu bi manzilatil kedudukan seorang bibi itu seperti sama halnya seperti kedudukan seorang ibu. Bibi dari ibu itu sederajat dengan ibu. Ammur rajulu sinu abihi. Sedangkan paman, bapak atau mana, paman dari bapak, paman dari ayah, saudaranya ayah. Sinu abihi, sama sederajat seperti ayah kita. Paman, ya, sederajat seperti ayah. Mana lagi? Ibnu ukhtil qaumi minhum. Ya, sedangkan anak-anak dari mereka dan anak-anak dari saudara lokal, apa namanya? Anak-anak saudara perempuan dari seorang termasuk dari mereka. Ya, anak-anak saudara perempuan dari seseorang termasuk dari mereka. Jadi tuh kedudukan seorang bibi, seorang saudara ibu seperti sama halnya kedudukan dengan ibu. Begitu juga paman, ya, sama kedudukannya dengan ayah. Jangan kita beda-bedain udah. Sama ayah hormat, sama paman oh kurang ajar, naudzubillah. Hati-hati. Sama kedudukannya seperti ayah.
yang dijelaskan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka muallif di sini mengatakan yalzamuka an tu'amilahum. Maka wajib harus bagi kalian untuk memperlakukan mereka muamalataka li ikhwatika seperti apa namanya? Muasyarah atau pergaulan kalian dengan ikhwatika, saudara-saudaramu. Sama. Disayangin, dihormatin. Fatahtarima kibarahum serta kalian menghormati yang lebih tua di antara mereka. Yang lebih tua kita hormatin. Wa tarhama sigharahum, menyayangi anak-anak kecil di antara mereka, yang lebih kecil kita sayangi. Wa tusaidahum fi asghalihim, dan membantu mereka di dalam urusannya, di dalam pekerjaannya. Saudara kita ada pekerjaan yang sekiranya perlu kita bantu, kita bantu. Wa tu'inal muhtaja minhum, serta kita membantu saudara kita yang sedang membutuhkan. Ada saudara lagi butuh, lagi enggak punya. Terus kita diam, kita tahu. Masa kita mau diam aja? Ya kita bantulah saudara kita. Bagaimana caranya? Dengan harta, kalau ada dengan harta, kita bantu dengan harta. Enggak ada harta, dengan apa? Dengan tenaga. Baik, silahkan bantu saudara kita dengan tenaga kita. Tenaga kita enggak mampu, capek misalnya udah seharian kerja. Ya udah, dengan pemikiran boleh. Artinya paling tidak ada niat kita untuk membantu saudara kita. Ya, jangan sampai dengan orang lain luar biasa kita baik. Sama yang bukan saudara, baiknya luar biasa. Tapi sama saudara sendiri enggak baik dia. Enggak peduli sama saudaranya. Nah, ini yang kebalik, harusnya saudara kita terlebih dahulu ya yang kita perhatikan. Wa tazurahum waqtan ba'da waqtin, serta kalian mengunjungi mereka waqtan ba'da waqtin, waktu demi waktu. Ada waktu kosong, datengin saudaranya. Wa khususan ayyamal a'yad wal afrah, terlebih-lebih hari-hari Id, baik Idul Adha maupun Idul Fitri. Wal afrah, dan hari-hari bahagia. Saudara lagi hajatan, ada yang ngawinin, kan sedang saudaranya lagi bahagia, datang samperin saudara kita. Jangan gengsi, wah dia anak agak diundang sama dia, anak gak diundang sama dia, barangkali dia lupa misalnya, memang lagi saking sibuknya sampai lupa undang saudaranya sendiri. Ya udahlah, maklumin lah, orang sibuk. Kita nih menjadi seseorang itu harus besar, yang namanya hati, besar hati. Jangan dikit-dikit, dia gak perhatian sama anak. Padahal ternyata saudaranya dia udah niat ngundang, tapi lupa misalnya. Nah gitu, udah kita husnudzan aja udah. Tanya apa yang kalian butuhkan, apa yang ente butuhin coba buat acara pernikahan misalnya. Saudara yang punya hajatan, nikahin atau nyunatin, apa yang bisa kita bantu, kita tanya. Itu yang namanya saudara. Wa uqatil masaib wal ahzan, serta waktu-waktu ketika mereka terkena musibah, dan juga ketika waktu mereka sedang merasakan kesedihan. Fa idza marida qaribuka, apabila kerabat engkau, kerabatmu sedang sakit. Fabadir ila baitihi li'iyadatihi wa du'a lahu bil afiyah, maka segeralah kalian untuk mengunjungi saudara kalian. Kalau bahasa sininya apa? Ngelongok ya. Longokin tuh saudaranya. Ada yang sakit, antar aja, baru sakit ringan juga. Jangan. Kalau memang butuh, ya kita samperin. Bentuk perhatian kita sama saudara kita. Bagaimana nanti kalau misalkan kita sakit, gak ada yang nengokin kita, kan pikiran juga sumpek. Cuman kita lagi sakit, ada yang nengokin kita, ada yang merhatiin kita. Kira-kira seneng gak kita? Senang luar biasa. Saudara kita juga begitu. Kita pikirkan. Sedang sakit, sedang sedih, kita datengin. Serta apa? Mendoakannya agar diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Fa idzan taqala ila rahmatillah, kalau mereka ada yang meninggal di antara saudara kita, fa'ajjil bita'ziyati auladihi wa ahlihi wa musa'adatihim, maka segeralah untuk bertakziah kepada anak-anak ahli warisnya tadi, saudaranya, wa ahlihi dan keluarganya, wa musa'adatihim dan membantu mereka. Kalau ada saudara meninggal, udah takziah yang layak. Senang tuh anak-anaknya. Saudara-saudaranya senang. Apa? Ya kita perhatian sama saudara kita peduli. Wa la yufawwitannaka an tahdhura as-salata ala qaribikal mayyit. Jangan sampai terlewatkan ketika kamu mensalati kerabatmu yang sudah meninggal. Kadang-kadang hadir ya, takziah tempat saudara, cuman apa namanya? Nengokin doang, cuma ngeliatin. Udah habis itu enggak ikut sholat jenazah, jangan sampai. Ya, ikut semuanya, udah proses bacakan, kalau yang mandiin ya mandiin, yang sholatin semuanya ikutin prosesinya daripada pengurusan mayit tersebut. Ya, saudara kita. Bentuk perhatian kita kepada mereka. Fabidzalika yafrahu minka aqaribuk, maka dengan itu saudara-saudaramu akan senang kepadamu. Li'annaka tafrahu li farahihim, karena engkau senang, farhan, gembira dengan kegembiraan mereka. Wa tahzanu li huznihim, dan engkau juga merasa sedih dengan atas kesedihan mereka. Saudara kita senang, kita ikut senang. Saudara kita sedih, ya kita ikut sedih. Jangan kebalik, saudara sedih, kita ikut senang. Gitu. Wa ya'rifuna ka'annaka waladun muhadzabun. Dengan hal tersebut, mereka akan mengetahui bahwasannya kamu ada seorang anak yang beradab. Kita seorang anak yang beradab. Ini akhlak, bagian daripada adab, bagian daripada akhlak kita. Adab tuh bukan sekedar cium tangan sama orang tua. Bukan sekedar menghormati kepada orang tua. Tapi adab tuh banyak. Tadi bentuk perhatian kita sama saudara kita itu adab. Ga'imun biwajibatihi. Dan engkau diketahui, dikenal oleh mereka adalah orang yang senantiasa melaksanakan kewajiban-kewajiban mereka. Kewajiban kalian untuk terhadap mereka. Nahwa aqaribihi. Terhadap kerabat-kerabatnya. Ya, mudah-mudahan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala ya, agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa berikan kita taufik wal hidayah. Ya, agar Allah taala bimbing kita terus-menerus ya, ila akhiril hayat, agar Allah taala jadikan akhlak kita sebagai akhlakul karimah, ya, akhlak yang mencontoh daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau enggak nabi yang kita contoh, udah siapa lagi? Udah enggak ada lagi, udah. Rasul sallallahu alaihi wasallam yang patut kita contoh daripada akhlaknya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan ilmu kita yang barakah dan bermanfaat insyaallah fid dinna dunya wal akhirah, dan Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat kita, panjangkan umur kita dalam keadaan sehat wal afiat, luaskan rezeki kita, dikabulkan segala macam hajat-hajat kita yang punya hutang, mudah-mudahan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadina wa ala kulli nin salih jami'an khairan fid dunya wal akhirah wa ala mana waslabun salim wa ila hadrat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surah al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أسرفنا على رضا. تغسل بكل حوضة واستر لنا عوراته وآمنا وآمنا واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والأهل والأموات والسائر الخلان وكل ذي محبة أو ذي رجل أو صحبة
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.